Agon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 7:07. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Huwebes, Dia Primero, kan Disyembre 2022. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, programa para sa mga kaakian papakusugon pa ni Vice Gobernador Lagman. Paskuhan sa Albay ilalansar sa aga sa Peñaranda Park. Water System Project papaiwasan pa kanako Bicol Party List sa 2023. Sa lado national, 2.4 milyones na mga Pinoy isasabay na sa cash transfer program. 2023 budget nakakasiguro ng aaprubaran. Paggasto sa fundo kan Department of Health sisiguruhon na tama. Pagdakol kan teenage pregnancies, pigaaritan kan Commission on Population. Sa ibang nasyon, South Korea nasibot sa paglaog sa inda kan Russian asin Chinese fighter jets. Sa lado ng Karawat, Gene Kings nakakasiguro na sa playoff kan 2022 PBA Commissioner's Cup. Detalles kan bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini, hatod sa Indokan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nagtaon ni asigurasyon si Vice Gobernador Grex Lagman na siya bilang saro sa mga ama kan gobyerno probinsyal kan Albay kay banan ang mga miyembros kan sanggunian panglalawigan magibon ni mga lakdang asin holistic approach para maproteran ang mga kaakian. Sigun sa iya, tatawan niya ng prioridad ang pagpapakusog sa mental health support services para sa mga aki sa paagi ng innovative social technologies asin pagkakaigwa ng mas dakol na mga kooperasyon tanganing masiguro ang mga intervention sa salud ng apuda ng Vice Gobernador na pagtarabangan na gibuon ang komunidad na matrangkilo asin progresibong albay sa paagi kan inklusibong diretso kan mga kaakian. Ipinalawanag ni Lagman na saroan mga kaakian na grabing naapektaran kan COVID-19 pandemic. Bantanin marahay sa bullying asin nakakaapektar sa mental health kan mga aki kung kaya nakatala na ilansar ang anti-bullying prevention campaign. Sinabi ni Lagman na may kukonsiderar na best investment ang mga kahobinesan kung kaya makakasiguro ang mga albayano na ang PGA matrabaho ni marahay para sa diretsyo asin pribileyo kan mga kaakian para makapag-create ng mas takulpang safe spaces para sa inda. Kaya po nasiguruhon man na ang mga kaakian salbado sa indang pamilya sa eskwelahan ligtas sa komunidad asin ligtas man sa probinsya kan Albay. Ang baretang ini, hatod sa Indokan, Mega One.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dainanin makakaulang sa pagpapailaw sa higanting Christmas tree asin mga kahoy sa kapalibutan kan Peña ng the Park na panonanin mga dekorasyon asin dikolor na ilaw na mataon ni liwanag asin paglaom sa mga albayano ngunya na panahonin Pasko. Ini sa rason na sa agang banggi gigibuhon ang switch on sa mga ilaw mantang ini paginginotan kan mga opisyales kan gobyerno probinsyal. Ang selebrasyon may temang albay muna, albay naman. Sa ibang lado, nagkakaigwana o magkakaigwana man in operasyon ang piryahan sa parke kung saan mahiling man digdi ang iba-ibang klase nin kawatan para sa mga kaakian asin Ferris wheel, siriman iba pa. Nagtaon ni asigurasyon na ako Bicol Party List na sa masunod na taon mas takulang fundo ang itatagaman ninda sa pagpapagibo nin water system project sa mga barangay bako sa nadigdi sa Albay o Kabikulan kundi pati sa ibang party kan mga reyon. Sinabi ni ako Bicol Party List Representative Abogado Jill Bongalon na si ako Bicol Party List Representative Zaldico pamayo kan poderosong House Appropriation Committee may itatagaman ng fundo para sa siring na mga proyekto na pakikinabangan kan mga residente sa barangay. Sa sinabi ng supply nin malinig na tubig, iyon saro sa mga dapat matawaning prioridad kung kaya ginibo maninda ang paagi para makatagaman ng dakulang fundo para sa water system project. Sarong alegado miyembro kan New People's Army na nagdulag sa enkwentro kan sendang grupo asin kan mga tropas kan gobyerno kan nakaangil daw sa Placer Masbate ang dakop sa ginibong hot pursuit operation. Ang operasyon ginibo matapos mahiling ini kan sarong concerned citizen na nagbabalaw-bagaw sa nasabing lugar na may sukbit na armas kung kaya tulos man na nag-report sa Placer Municipal Police Station. Ang suspitsero na midbida na si Rolly Abelye Jr., 23 anyos, kan barangay Kabangyaran, POV Corpus Masbate, na konpiskar sa iyang posisyon ang armas sinibapang parapernalya sa ngunya na sa kustudya na ini kan Placer MPS nakakaampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Spray o bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep. Mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against Ipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. In your life you have a son. So choose not. Sa bandang barkada
Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeles tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeles tablet na. Unilab yan. 750 pesos SRP. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremeles tablet. If symptoms persist, consult your doctor. Ayos, alas 4 kantos na. Oh, pasok. Kuya, natanggap ako sa trabaho. Aba, congrats tol. Pagdiwang natin yan. Sa wakas, nakamtan ng matagal na hinihintay. Sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Oh, cheers! Ginebra San Miguel. Sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGV. An Exciting Bicol Pastores 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Inigigibuhon sa Disyembre 16, 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa inang abilidad sa pagbayle asin pagkanta sa laog ng 8 minutos sa paagi kan tradisyonal na Pastores Abilen. Ang third placer, mauli din 75,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana nin 150,000 pesos. 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Street dancing, 10,000 pesos. Asin best in costume, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2022. Live sa DZGB FB page, DZGB YouTube channel, asin Radyo DZGB. Alfred de los Santos po ng Ang Probinsyano Party List. Maraming naging pagsubok itong taon, pero napatunayan po natin na hindi magpapatalo ang isang probinsyanong Pilipino. Kaya sabay-sabay po tayo magpasalamat sa Panginoon para sa isang taon na puno ng mga biyaya. At sabay-sabay din po nating batiin ang ating mga sarili na nandito po tayo para salubungin ulit ang bagong taon. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula po sa Ang Probinsyano Party List. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Maabot sa 2.4 milyones na mga Pinoy ang puntiriyang maisabay naman sa cash transfer program kan Department of Social Welfare and Development. Sa ngunyan, padagos ang validasyon sa mga personang makakasabay digdi matapos ipaluwas kan Department of Budget and Management ang 5.2 bilyones pesos para sa ikatulong pago kan target na cash transfer program. Sinabi ni DSWD Undersecretary Edu Punay na pinunana kan DSWD ang community validation para maisiyan ang 2.4 milyones na dugang na mga beneficiaryos kani. Sayang ipinaluwanag na dainin sindang pigahagad na documentary requirement dalantaan mga magiging target sa sharing na programa ipapairarong paman sa community validation. Nasa 36.9% kan mga senior citizens sa nasyon ang daing pension kan 2020. Sinabi kan Philippine Institute for Development Studies na ini nagbabahali sa 78.9% kan mga Pinoy na may edad na 60 anyos pa itaas ang nadain in pension kan 2011. Ang numero nagbaba
dalan sa pinahiwas na social pension program na minakwalifikar sa mga senior citizen na makaresibin ng 500 pesos kada bulan halin sa Department of Social Welfare and Development. Sa ibong nalado, bigada naman kan Kongreso na ma-upgrade ang social pension program para sa mga senior citizen sa paagi ng 5 bilyon pesos na fundo sa 2023 national budget. Nagpahayag ng kaaditan ang Commission on Population and Development sa paglangkaw kan teenage pregnancies sa nasyon sa pagsasabi na pwedeng ikonsiderar na national social emergency. Sa data kan Philippine Statistics Authority, nagluwas na 31 sa kada 100,000 mga nangaki kan 2020 may edad na 15 hasta 19 anyos. Sinabi kan PAPCOM ng pagbados sa mga babaeng may edad na 15 hasta 19 anyos nagbaba kan 2020 alagad ang pagbados sa may edad na 10 hasta 14 anyos naglangkaw kan 2021. Miras tanto ang propestong budget para sa 2023. Puntiriyang mapirmahan ni Presidente Bongbong Marcos bago ang Desyembre 15. Sinabi ni Senador Sherwin Gatchalian na sa Desyembre 5 matatapos na ang sendang Bicameral Conference Committee hearing kung kaya sinda nagdalaom na ang budget mapipirmahan bago ang Desyembre 15. Siya ang pamayok ang Senate Committee on Finance Subcommittee E. Ang Kongreso nagrealign man in 215 bilyones pesos kan propestong 5.2 trilyones pesos para sa masunod na taon. Miyaras tanto sinabi kan Department of Health na magiging proactive sinda sa pagsiguro na ang public funds na ginamit sa pagbakal ng COVID-19 vaccine talagang tama ang pagkagastos matapos na ang World Bank as in Asian Development Bank maghagad man in special audit sa mga utang na itanao ninda sa gobyerno kan Pilipinas. Siya nang sinabi ni Naganinda sa Commission on Audit na magkaigwan ng special audit bilang parte kan sendang pangako na napapalaman sa loan agreement sa WB as in ADB. Dinugang pamakan DOS na sinda, nagpadara naman ng surat sa COA kan September para hagado na magkaigwan ng special audit mantang napili maninda ang COA na sendang maging auditing firm para sa kasunduan. Siniguro ni Senador Bato de la Rosa na maipapasar kan Senado ang Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC Bill sa primerong kaptang kan 2023 bilang priority bill kan administrasyon. Sa sinabi na dahil na kayang maipasar ang propestong lakdangon niya na taon dalang tamabakasyon naman ang Kongreso poon sa Desyembre 17 hasta sa masunod na taon. Enot kani ipigsumitir kan Commission on Higher Education ang sarong consensus bill na kaigwanin 2 taon na Mandatory National Service Training Program asin 4 na taon na Optional Reserve Officers Training Corps o ROTC curriculum para sa mga higher education students. Mientras tanto,
Plano kan Department of Transportation na bawasan ang bilang kan security check na pigagihan kan mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport. Inang pahayag ni DOTR Secretary Jaime Bautista sa pagsasabi na ang mga pasaheros minaagi sa apat na security check, lalo na ang mga may biyahe pasiring sa Estados Unidos. Sa sinabi ng DOTR kay Riba, ang US Transport Security Administration nagkukondukta na ng test nganing mabawasan ang security checks. Barata hali sa ibang nasyon. Duman sa Seoul, sinabi kan South Korea military na nasibot ang sindang fighter jets kan anom na Russian asinduang Chinese warplane makalaog sa sindang air defense zone na daing notisya. Ang Chinese 86 bombers naglaog asin nagluwas sa Korea Air Defense Identification harani sa southern asin northeast coast kan South Korea. Makaaga na parang oras ang mga fighter jets nagbalik masana sa East Sea o Sea of Japan kariba ang Russian warplanes sharing sa duwang Su-35 fighter jets asin apat na Tu-95 bombers. Ang warplanes nagali man tulos asin daig man nagsuhay sa airspace kan South Korea. Sa lado ng karawat, magkakaiguan in playoff bonus ang Barangay Ginebra Gene Kings matapos na sa indang daogon ang convert sa score na 115-95 sa 2022 PBA Commissioner's Cup sa Phil Sports Arena sa Pasig City. Ang Ginebra may kartang siyam na gana asin tulong pierde para sa ikatulong pwesto, mantang nahulog man ang convert sa kartang 8 ang gana asin 4 na pierde. Alagad nakakasiguro man sa quarterfinal. Sa ibong nalado, pinatalsik man kan NLEX Road Warriors ang Meralco Bolts sa quarterfinal race sa score na 92-81. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Ini po ang baretang panahon tangon niya na Aldaw, December 1, 2022. Shearline po ang nakaka-apekto sa eastern section ng Luzon, samantalang ITCJ po or Intertropical Convergence Zone ang nakaka-apekto sa Mindanao. So ang mga lugar po sa Kaipikulan, Kaibanan, ang Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, at mga lugar na kabilang sa Southern Luzon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, magiging partly cloudy to cloudy po ngunyan na may mga isolated rain showers and thunderstorms. Dulot po ka mga localized thunderstorms. Samantalang ang Camarines Norte, magiging cloudy po ngunyan na may mga scattered rain showers and thunderstorms. Dulot po kang shearline. Maging ang Northern Samar, cloudy po ngunyan na may mga scattered rain showers and thunderstorms. Dulot po kang ITJ. Ang agwat po kang temperatura tangon yan, 26 degrees Celsius sabot 32 degrees Celsius. Nagsirang po ang Aldaw kasubagong alas 5:51 ng aga. Masol na po at na alas 5:16 ng hapon. Ito po si Ruth Bacana kang Pag-asa Legazpi. Good morning po. Iyan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan Webes dia primero kan Disyembre 2022 sa pag-arang kan mga pagriba Mardila, Angel Mostaza, Francia May Boras sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa, sa pag-araman ni Atty. Christine Longabella. Ako po ang nagatod kan bareta Edwin Taral na nagsasabing salamat kasi nung pag-antabay. Happy birthday! Happy birthday kay Padi Professor Rodel Nino Franco kan BU College of Nursing. Padi, pansit siya na. Sabi ni Pading Dennis Miraflor, pwede na. Buda may lumpia. Mabalos po kasi nung pag-antabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.
sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf Linis ay